Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. 40 тонна вӑрлӑх сутӑннӑ, ӗҫлӗ калаҫӑва тӑватҫӗр ытла специалист хутшӑннӑ. Икӗ кунта ҫӗрулми курава 10.000 ытла ҫын килсе курнӑ. Ҫырла ҫитӗнтермелле, сурӑх ӗрчетмелле, ял туризмне йӗркелемелле. Фермер шкулӗ проект аталанма май памалла. Яваплӑ правилӑсене пӑхӑнаҫҫӗ, йӗрке ыйтнӑ пек руль тытса пыраҫҫӗ. Чиперккесем «Автоледи» конкурсра хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче 15-мӗш хут ҫӗрулми куравӗ иртрӗ. Ҫӗршыври 22 регионти 93 предприяти унта хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех Беларуҫ Республикинчен пӗр пӗрлешӳ ҫитнӗ. Икӗ куна пынӑ курав пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура та калаҫрӗҫ, пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Чӑваш Енре икҫӗраллӑ майлӑ хуҫалӑхра иккӗмӗш ҫӑкӑрпа ӗҫлеҫҫӗ. Комсомольски, Вӑрнар, Етӗрне, Муркаш районӗсенчи ултӑ ял хуҫалӑх предприятийӗнче вӑрлӑх хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗр улми туса илессипе тата ӑна ытти регионсене тивӗҫтерессипе Чӑваш Ен Атӑлҫире иккӗмӗш вырӑн йышӑнать. Флагман, Аврора, Пламя, Краса Мещеры, Сиверский тата ытти те. Хальхинче сутлӑха 24 сорт тӑратнӑ. Пурӗ 40 тонна вӑрлӑх хӑйсен хуҫине тупнӑ. Ырӑ ӗҫ тӑвакансем икҫӗраллӑ ҫынна тавара килнех илсе пырса панӑ. Ҫӗр улми курава кӑҫал пурӗ иккӗмӗш ҫӑкӑрӑн 110 сортне тӑратнӑ. Ку ҫимӗҫрен темӗн те хатӗрлеме пулать. Чӑваш ҫӑпати, ролл, вафли, кукӑль, Пулӑ. Ҫӗр улмирен хатӗрленӗ ҫӗр тӗрлӗ апата тутанса пӑхма пултарчӗҫ куракансем. Куравра 810 лапам ӗҫлерӗ. Ҫивӗч ыйтусене конференцисенче тата ҫавра сӗтелсенче сӳтсе яврӗҫ. Вӗсенче 32 регионтан килнӗ 400 ытла эксперт хутшӑнчӗ. Куравра ҫӗр улмипе пӗрле химҫам туянма, техникӑпа паллашма та май пулчӗ. Сӑмах май, 25 пӗрлешӳ курава им-ҫам тата ӳсен-тӑранпа кӗрешмелли препарат илсе килнӗ. 36 предприяти ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли техника куравне йӗркеленӗ. Икӗ кунта курава 10 000 ытла ҫын килсе курнӑ. Ҫав кунах шкул ачисем йышӗнче ирттернӗ конкурса та пӗтӗмлетнӗ. 18 тӑрӑхри 600 ытла арҫын ачапа хӗрача ҫӗр улми пирӗн пурнӑҫра ӗҫсем тӑратнӑ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Юрий Марков. Ҫӗнӗ ӗҫ пуҫлама пӗлӳ ҫитменни пӗтерет. Пӗлсен чылай йывӑрлӑха парӑнтарма ансатрах. Ҫакна шута илсе Чӑваш Енре фермер шкулӗ проект пурнӑҫланать. Унта виҫӗ ушкӑн вӗренсе тухрӗ, халӗ тӑваттӑмӗшне йӗркелеҫҫӗ. Фермер шкулӗнче вӗренме кам пултарать? Мӗнле ӑсталӑха алла илме пулӗ? Хуравӗсем пирӗн сюжетра. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – ҫӗнӗ фермер хуҫалӑхӗсене йӗркелесси, паха опытпа паллаштарасси. Унта вӗренме кӗме аслӑ е вӑтам профессиллӗ пӗлӳллӗ пулмалла. Тин ҫеҫ ӗҫе пуҫарас шухӑшлисем те, тахҫанах ӗҫлекеннисем те пӗлӳ илееҫҫӗ. Документсене пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗччен йышӑнаҫҫӗ. Икӗ ҫул хушшинче ҫак виҫӗ потокра ҫак шкула 87 фермер вӗренсе пӗтерме пултарчӗҫ. И вӗсенчен ӗнтӗ 74-шӗ вӑл ӗҫлесе пыракан фермерсем, и ыттисем Паянхи кун пока ӗҫлеме пуҫламан-ха. И ҫавсенчен 30 проценчӗ ҫак шкула пӗтернисенчен кайран малашне ӗҫлесе кайса уже патшалӑх пулӑшӑвне илсе малашне аталанса ӗҫлесе пыраҫ. Вот пире тоже савӑнтарать, начар мар ку. Вӗренӳ виҫӗ уйӑх пырать. Хальхинче виҫӗ енпе ӑсталӑха ӳстерме май пур. Ҫырла туса илессипе, сурӑх ӗрчетессипе тата ял туризмне йӗркелессипе. Вӗсене фермерсем ыйтнипе ҫирӗплетнӗ. Чӑнах та кашни хушма хуҫалӑхрах нумайӑшӗн сурӑх тытаҫ. Веҫ пӗле пӗр пек туйӑнать. Ну, ҫав вӑхӑтрах вӑл килте хамӑра ҫиме, ну, хӑш ытларах пулсан сутма пулать. Ну, вӑл направление, конечно, пур. Но если эпир конкурировать тӑвас тесен те ҫак сурӑх какайпе ытти пысӑк пысӑк хуласенчи ресторансене сутас тесен пирӗн ӑна тӗрӗс туса илме вӗренмелле. Выльӑх-чӗрлӗхе ӗрчетме те, туристсене явӑҫтарма та пӗлӳ чылай кирлӗ. Фермер шкулӗнче ӑс пухсан ӗҫ каймаллах. Патшалӑх та тӗрев пама шантарать. Вӗсене тимлӗх ытларах кирлӗ. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен мӑшӑрӗсемпе ывӑл-хӗрӗсем тӑванӗсем валли уяв йӗркелерӗҫ. Вӗсене йывӑр та яваплӑ вӑхӑтра чӑн-чӑн хӳтӗлевҫӗсене хавхалантарма май тупнӑшӑн тав турӗҫ. Вӗсене этемлӗхӗн черчен пайӗ тесе калаҫҫӗ пулсан та, хӑш-пӗр самантсенче хӗрарӑмсем ҫакна манса темӗнле йывӑрлӑха та парӑнтарса чӑтса ирттерме пултараҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пуҫланнӑ хыҫҫӑн та вӗсен хулпуҫҫийӗ ҫине сахал мар тивӗҫ тиеннӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама салтаксен мӑшӑрӗсене, тӑванӗсене Чӑваш Ен Правительстви те май ҫитнӗ таран пулӑшать. Кун пек уявсем пире хавхалантараҫҫӗ, ачасен кӑмӑлӗсем те ылмашӑнаҫҫӗ, хамра та питӗ кӑмӑллӑ ҫавӑн пек. уявсене пире чӗннӗшӗн. Пысӑк тӗслӗх вӑл парса пырать ашшӗ ачисене. Халӗ эпир аслипе кадетский класа шкула каясшӑн. Атте пек пуласшӑн тесе калать. Уява хутшӑнакансем килти ӗҫсене, пӑлхантаракан самантсене манса чунпа канчӗҫ. Вӗсем валли ӑсталӑх лаҫҫисем те йӗркеленӗ. Йӑла-йӗркесене упрасси, ӗҫе юратасси ҫемьерен пуҫланать. Шупашкарта пурӑнакан Людмила Леонтьева та кил-йыш вучахне упранипе пӗр танах хӑйӗн юратнӑ хӗрне алӑ ӗҫне хӑнӑхтарать. Мӗн ӗлӗкрен пирӗн кукамай чӑваш тӗррипе интереслӗ. Вӑл та кукамайран пирӗн ҫав халӗ те пырать. Хӗрарӑмӑн пур ҫӗрте те ӗлкӗрсе пымалла ӗнтӗ, ӗҫсем нумай килсе те ачана та воспитать тума ӗлкӗрмелле вӗсене те, вӗсем ҫине те внимани кирлӗ. Уяв концерчӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен ҫемйисене кӳрекен пулӑшӑвӑн пӗр пӗчӗк пайӗ ҫеҫ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен тӗлӗшӗпе анкетӑсем, паспортсем йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ҫывӑх ҫыннисемпе тӑтӑшах ҫыхӑну тытнине пӗлтерчӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин. Уявра Шупашкарти пултарулӑх ушкӑнӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Вӗсен юрри-ташши хӗрарӑмсемпе пикесемшӗн, кинемейсемшӗн чи пысӑк та хаклӑ парне пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ, аслӑ вӗрентекенӗмӗр пирӗн патриархӑмӑр. Ҫак чаплӑ сӑмахсем пурте Иван Яковлев ҫинчен. Кӑҫал вӑл ҫуралнӑранпа ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 175 ҫул ҫитет. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫула халалласа республикӑра мероприятисем йӗркелеме пуҫланӑ та. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫак ыйту тавра та калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикин аталанӑвӗнче Иван Яковлевӑн тӳпи те пур. Вӑл Чӗмпӗр шкулӗнче учительсене хатӗрленӗ, чӑваш алфавитне йӗркеленӗ, православи литературине тӑван чӗлхене куҫарнӑ, 100 ытла кӗнеке пичетлесе кӑларнӑ. Унӑн сумлӑ ӗҫӗсене малалла та тӑсма пулать. Иван Яковлева халалласа кӑҫал Чӑваш Енре нумай мероприяти ирттерме палӑртаҫҫӗ. Ака уйӑхӗнче Раҫҫей Федераци Пухӑвӗн Патшалӑх Думинче чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакана халалланӑ курав иртмелле. Иван Яковлевичӑн ҫуралнӑ кунӗ умӗн пӗтӗм чӑваш диктанчӗ пулӗ. Ку эрнере пӗрре тӑваттӑмӗш классенче вӗренекенсем валли «Туслӑх хӗлхемӗ» конкурс пуҫланчӗ. Ҫавӑн пекех шкул ҫулне ҫитменнисем валли «Хунав ача-пӑча фестивалӗ старт илнӗ. Иван Яковлевӑн пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне халалланӑ теле тата радиокӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ, фильм тухӗ, илемлӗ конверт кӑларӗҫ. Чӑваш чӗлхи кунӗнче Шупашкарта Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче пысӑк уяв иртмелле. Унта Мускавран, Чӗмпӗртен, Тутарстанран ушкӑнсем хутшӑнмалла. Ҫак кун Иван Яковлев ӗҫ-хӗлӗпе паллаштаракан «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун» спектакль те кӑтартӗҫ. Ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче ӑна Мускаври ентешсем Пушкин ячӗллӗ театрта курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре стрелоксен 139-мӗш дивизине йӗркеленӗ. Ӑна халалласа Атӑлтан Эльба таран «Паттӑрлӑх ҫулӗн историйӗ» фильм ӳкернӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗнче кинокартинӑн хаклавӗ иртрӗ. Документлӑ фильм 2 сехет пырать. Унта вӑрттӑнлӑхран кӑларнӑ архив докуменчӗсене усӑ курнӑ. Фильмра ҫӗнӗ ятсем чылай. Сӑмахран, Феодора Гайкина. Вӑл Сӗнтӗрвӑрри больницинче медсестра пулса ӗҫленӗ. Ҫапӑҫу хирӗнчен суранланнӑ 85 салтака илсе тухнӑ. Ку фильмра питӗ нумай ҫӗнӗ япаласене пӗлтӗм. Пӗлтӗм Шупашкарта бомбӑсем ӳкнине. Тата Шупашкарта пӗрремӗш ҫын вилнӗскер Галина ятлӑ. Унӑн палӑкӗ заливра тӑрать. Ҫак пысӑк вӑрҫӑ паттӑрӗсене пирӗн пӗлмелле. Ку фильм режиссерӗ пире питӗ нумай фактсем каласа пачӗ. Ку фильм мана питӗ килӗшрӗ. Ржев, Рославль, Могилев, Минск, Гродно тата ытти хула. Пултарулӑх ушкӑнӗ чӑваш дивизи паттӑрлӑх кӑтартнӑ вырӑнсене ҫитсе курнӑ. Фильм авторӗ Артем Чубуков. Вӑл ҫавӑн пекех Сӑр чикки, Шупашкар ӗҫ мухтавӗн хули кинокартинӑсене калӑпланӑ. 139-мӗш стрелоксен дивизийӗ Чӑваш Енре пуҫтарӑннӑ. Унӑн паттӑрӗсен ячӗсене хальхи ҫамрӑксен пирӗн те, пирӗн ӑрӑвӑн та пӗлмелле. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пысӑк йӗр хӑварнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерсе Берлин тӑрӑхне ҫитнӗ. Эпир кунта паян Шупашкарти медицина колледжӗн студенчӗсемпе килтӗмӗр. Вӗсемшӗн те ҫӗнӗ информаци питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ман шухӑшпа, ҫитӗнекен ӑрун ҫак фильма килсе курмаллах. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки нумайрах пӗлмелле. Ҫамрӑксем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пирки фильмсем ӳкерни савӑнтарать. Вӗсем пысӑк пуянлӑх, палӑртрӗ хаклава хутшӑннӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Эпир вӗсене тӗрев парса пырӑпӑр», – терӗ вӑл. Чӑваш Енре «Манӑн ҫемье вулавӑшӗн экс-либрисӗ» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Унта кил вулавӑшне йӗркелесе пыракан, кӗнеке вулама юратакан ҫемьесем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен кил-йыш историне, ӗҫӗпе кӑсӑкланӑвне, юратнӑ хайлавсене тишкерсе пичет палли шухӑшласа кӑлармалла пулнӑ. Ӑрусен ҫыхӑнӑвне упраса хӑварма пулӑшакан ӗҫсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. «Манӑн ҫемье вулавӑшӗн экслибрисӗ» конкурса Чӑваш Республикин наци библиотеки 2022 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче пуҫарнӑ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Ен ҫыннисем ҫеҫ мар, Череповец хулинче пурӑнакансем те хапӑл тусах хутшӑннӑ. Ҫемьесемпе, тӑвансемпе пуҫтарӑнса вӗсем кӗнеке культурин пуянлӑхне тӗпченӗ. Ачисем экслибрис ӳкернӗ, амӑшӗсем вӗсене ҫак экслибрисӑн идейине ҫырма пулӑшнӑ. Мӗн ҫинчен-ха вӑл? Мӗн вӑл экслибрис? Экслибрис вӑл кӗнеке палли. Хӑйсен ҫемье библиотекинче упранакан кӗнекесене вӗсем пичет лартса экслибрис ӳкерсе малалла хӑйсен ачисене параҫҫӗ тесе калама пулать. Вӗсене кукамӑшӗ кукашшӗсем парса хӑварнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачине ҫак кӗнекене упрама парса хӑварать. Экслибрис кил-йыш историне кӗрсе юлакан паллӑ. Ҫавӑнпа та ӑна ахаль-махаль тума юрамасть. Муркаш тӑрӑхӗнче пурӑнакан Аэлита Храмова та ҫак ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫланӑ. Тӳресем унӑн ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне пысӑк хак панӑ. Эскизра эпир хамӑр ҫемьепе кӑтартса патӑмӑр. Чи малтанах ӗнтӗ кӗнеке пӗлтерӗшне, кӗнеке пӗлтерӗшне, унтан хамӑр мӗнпе интересленнине, мӗнле кӗнекесем вуланине, камсем вуланине. Пирӗн библиотекӑра, хамӑр ҫемье библиотекинче пулсассӑн, манӑн асаннен кӗнекисем пур. Манӑн асаттен, асаннен, аслӑ асаннен кӗнекисем пур. Вӗсен ячӗсем те ҫавӑнта пур, эскизра палӑртнӑ. Конкурса 137 ӗҫ килсе ҫитнӗ. Вӗсене тӑватӑ тӗрлӗ номинацире хакланӑ. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх, экслибриссенче Чӑваш Республикин патшалӑх гербӗнчи хӑш-пӗр паллӑсем хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Ҫак ӑмӑрту ҫемье вучахне упрама, унӑн йӑх-несӗлӗн историне ӑруран ӑрӑва куҫарса пыма пулӑшасса шанаҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Игорь Зверев. Пӗтӗм тӗнчери хӗрарӑмсен кунӗ умӗн машина тӑвакансен пӗрлешӗвӗн пики илемпе пултарулӑх конкурсӗ иртрӗ. Унта пурӗ 14 ӑмӑртуҫӑ хутшӑнчӗ. Куллен ӗҫ тумӗпе ҫӳрекен Татьяна Семеновӑна илӗртӳллӗ ташӑра паллама та ҫук. Ӗҫтешӗсем ун чун йӑпатмӑшӗ пирки пӗлмен те иккен. Ҫавӑнпа тӑхӑр ҫул сцена ҫинче ташӑ енӗпе ӑсталӑха туптакан пикене конкурса хатӗрленме йывӑрах пулман. Хальхи вӑхӑтра вӑл виҫҫӗмӗш аслӑ пӗлӳ илет. Чылайӑшӗ юрӑ шӑрантарассипе палӑрчӗ. Если б ты испытал то же самое. Ламбада, чикан ташши, танго тата ытти енӗпе кӑтартма пултарчӗҫ пикесем хӑйсене. Фокус кӑтартас вӑрттӑнлӑха пӗлекенсем те пур вӗсен йышӗнче. Пӗр-пӗр шеф-повартан кая мар апат-ҫимӗҫ хатӗрлеме пӗлеҫҫӗ тупӑшӑва хутшӑнаканскерсем. Тӳресем вӗсен ӗҫӗсене астивсех тӗрӗслерӗҫ. Ҫавӑнпа та ҫӗнтерӳҫӗне палӑртма ҫӑмӑлах пулмарӗ. Республикӑри машина тӑвакансен пӗрлешӗвӗнче ҫавӑн пек пултаруллӑ, ҫаврӑнӑҫуллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ хӗрарӑмсем вӑй хунӑшӑн унтах тӑрӑшакан арҫыннисем те питӗ савӑнаҫҫӗ. Хӑйсен ӗҫтешӗсене ӑшӑ сӑмах каласа, тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарчӗҫ. Главную корону номинацию «Мисс Союза машиностроителей 2023» сертификат на путевку на сумму 50 тысяч рублей вручается номеру 12 Тартакова Оксана! Конкурс Конкурс йӗркелӳҫисем илемлӗ ҫак уява тепӗр ҫул та ирттерме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов. Кашни кун эсӗ ҫул ҫинче, кашни кун эсӗ руль умӗнче. Ҫумӑр ҫӑвать-и е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пултӑр саншӑн ялан. Ҫак йӗркесене Валерий Дмитриев юрӑҫ шӑрантарма пуҫланӑ чухне 20-25 ҫул каялла автомашинӑпа ытларах арҫынсем ҫӳретчӗҫ. Паян хӗрарӑмсем те час-час руль тытаҫҫӗ. Ӑсталӑхпа вӗсем арҫынсенчен кая мар. Ҫакна черчен пикесем паха та хӑрушсӑр ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Шупашкарта йӗркеленӗ «Автоледи» конкурсра кӑтартса пачӗҫ. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсенчен арҫынсемпе танлаштарсан хӗрарӑмсем ҫул ҫинче час-часах йӑнӑшаҫҫӗ-и тесе ыйтсан вӗсем кӗске ҫапла хуравлаҫҫӗ: яваплӑ, правилӑсене пӑхӑнаҫҫӗ, йӗрке ыйтнӑ пек руль тытса пыраҫҫӗ. Ҫакна цифрӑсем те кӑтартаҫҫӗ. Пикесем арҫынсенчен ултӑ хут сахалтарах аварие лекеҫҫӗ. Автоледи конкурсра та чиперккесем ҫул ҫинче хӑйсене шыври пулӑ пекех тытнине палӑртрӗҫ. Тупӑшу виҫӗ тапхӑрпа иртрӗ. Ҫул-йӗр правилисене лайӑх пӗлмелле, машинӑпа кукӑр-макӑр ҫулпа тикӗссӗн ҫӳремелле. Паллах, тӳресем пултарулӑха та тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫулталӑк е вунӑ ҫул руль умӗнче. Ҫӑмӑл машинӑпа ҫӳрекен е автобуспа халӑха турттаракан. Конкурсра хутшӑнакансен йышӗнче такам та пур. 34 водитель тупӑшура мала тухассишӗн тӑрӑшрӗ. Пур чӑрмава та парӑнтарнӑ хыҫҫӑн Ольга Михайловская республикӑри автоледи ята тивӗҫрӗ. Татьяна Николаева, Надежда Тихонова, Мария Петрова вара малти вырӑнсене пайларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Светлана Денисова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.